Ar gyfer yr arbrawf hwn, bydd ei angen arnoch chi hambwrdd petriol ac ymelon syth, stopwatch, bicer mawr, dŵr a pren mesur. Mesurwch hyd yr hambwrdd a chofnodwch y canlyniad. Ychwanegwch ddŵr i'r hambwrdd mwyn rhoi dyfnder o 1 cm a chofnodwch y cyfaint a ddefnyddiwyd. Codwch ben yr hambwrdd ychydig gentimetrau a'i osod yn ôl yn ofalus ar y ddesg. Dechreuwch y stopwatch pan fydd y don a gynhyrchir yn taro diwedd y hambwrdd. Cofnodwch pa mor hir y mae'n gymryd i'r tonnau'n deithio 3 hyd o'r hambwrdd. Ailadroddwch hyn 4 gwaith. Ailadroddwch y gamau gynyddu'r dyfnder 0.5 cm bob tro hyd at 3 cm.